¿Quién demonios eres? Yo soy Gogeta. Goku y Vegeta acaban de hacer la técnica de la fusión. ¿Fusión? Estuviste muerto por mucho tiempo, así que no la conoces. No solo la fuerza de ambos se unió, sino que ahora son más poderosos. ¡Qué injusto! Miserable, todavía tienes el descaro de decir eso. Oiga, por aquí. ¿Y eso? Señor Whis, yo me voy a encargar de él. Pero qué cosa, ya veo que se pueden fusionar. Hicieron la fusión. ¡A pelear! ¡Ahora es mi turno! Lo convirtieron en una máquina de combate y todo gracias al despiadado de su padre. No está peleando por gusto personal. En realidad, Broly es inocente, es un Saiyajin de corazón puro y no dejaré que muera.
con esta batalla.